Jangan dengar depe gopolo itu. Ma itu dia tako kong dia basambunyi ni. Ini dia putar bale. Ngana pe gopolo yang putar bale, Tukimai. Iya ni. Basambunyi kong di bawah. Ma dia basambunyi kong tong tara lia. Dia basambunyi di bawah. Mau basambunyi di bawah kapa, Aci? Kita pukul, ayo, cari pa dia la pukul. Pokoknya kita la mau tahu. Ngana kaluar, ayo. Mai di HP kong kita mo cari bagimana, ini kita pusing ni. Ta dengar depe bicara ini. Suruh dia kaluar. Pokoknya suruh dia kaluar. Suruh dia kaluar. Kaluar sudah, ayo. Malu. Jang kas malu-malu pa teta ni. Orang mo kaweng kong ngana kas malu-malu. Astaga. Mai jangan ngana dengar pa dia. Jangan ngana dengar pa dia. Akang tong dua tara jadi. Kita tara dengar, cuman saya so pernah pukul pa dia, kong itu dia basambunyi. Iyo, dia tako itu. Dia tako, Aci. Ma depe muka kita so kase badara kong. Kong barani dia kaluar la, polisi, dia bage lagi kong. Polisi dia kita tara pele. Apa kong dia obat depe luka. Kalu dia kaluar kong tete dia pukul, kita tara pele, Aci. Ta kas tinggal dong dua baku bage. Sapa yang badara? To? Bukan kita mo dengar, tapi dia kase malu ya. Bikin apa kong ngana malu? Malu pa kita. Dia kase malu barang orang Afrika deng orang Thailand so tau tete kita pe calon. Kong dia bicara bagitu kita malu ya. Ma kecuali apa, butul lah. Kong ngana. Kalau kita bage pa dia, suruh dia kaluar la, bara pa dia, pukul pa dia. Memang kalau dia kaluar, kalau dia kaluar saya bage pa dia. Astaga. Kaluar kamari. Kita ini tara papancuri. Kong ngana bikin malu. Jadi bagaimana? Ngana yang papancuri baru bilang kita pancuri. Di mai. Kaluar kamari. Ayo. Ogo no, ngana kaluar. Kita so tara sadar. Ogo no, ngana kaluar sudah, Tete Ali so tara sadar ni. Ngana. Kaluar kamari. Pindah pa Tete Ali tu. Mai. Tete Ali so tara sadar ini. Cepat kaluar. Pokoknya tong baku bage itu, ngana kuat kita mati, saya kuat ngana mati. Ayo. Haikal bamulti, kalah, kalah itu Haikal bamulti tu. Bamulti, bamulti. Ece, baterai lobet tu. Ogo no, ngana kaluar, Ogo no. Jang bafoya-foya situ. Ogo no, kaluar, Tukimai. Iyo, iyo, masakan orang. Ngana bicara ka sana basambunyi, Tukimai. Ngana mau kita bage pa ngana? Hah? Butul? Hah? Haikal bamulti, Haikal, Haikal bamulti. Ala, ngana pe ala ini dia bilang kita bafoya ini. Kalah lia multi. Bajalang itu tabengko-bengko baru kurang ajar di orang. Tukimai. Kalah. Kalah. Pokoknya ngana kaluar kamari ini, tong baku bage itu, ngana kuat saya mati, saya kuat ngana mati. Itu saja saya bilang. Kalah. Dia ada orang balanja kong dia ada urusan. Astaga lah. Kong so bagimana ini ya, astaga. Ogo no, ngana kaluar, Ogo no. Jang kase malu-malu. Ya. Jangan dengar pa dia. Dia di bawah tu. Marah pa dia, dia di bawah itu. Marah pa dia. Ma saya tara lia pa dia, kalu tara saya bage pa dia. Marah. Itu dia di bawah, dia lia-lia pa tete di atas tu, dia lia-lia pa tete di bawah tu. Cuma saya tara lia. Pokoknya marah itu, dia gaga pa tete itu. Ogo no, ngana pe gopolo, tara depe faida, ngana papancuri. Ngana pancuri kita deng polisi pe doi. Imai, dili tiliki, dili gopolo lololo. Kaluar kamari. Ya, dia tatawa lagi. Tete, dia tatawa lagi di bawah itu. Dia bilang Tete Ali pambafoya. Tukimai. Astaga. Ngana pandang enteng, eh, ngana pandang enteng, Ogo no, ngana pandang enteng. Jangan ngana basambunyi, ngana bicara bagitu, kaluar kamari. Na tong baku ojo kong. Ngana bikin malu pa saya tu, Kimai. Ya, ditambah tatawa lagi itu, astaga. Dia tatawa di bawah itu, astaga. Pokoknya ya, kita bilang, tara usah mester pa dia. Kita so dengar de pe bahasa ini, kita dapa di mana, tong baku bage. Cuma ini dia tara kaluar, jadi saya tara bisa pukul pa dia. Saya ini. Dia tara berani, dia tara berani kaluar, baru tatawa di bawah itu ya. Ya, kita bilang, ini kong dia kaluar, kong sampe saya emosi, kong sampe tangan bajalang, kong dia kanal pa dia, de pe napas so ilang. Itu saja saya bilang. Astaga. Dia bikin malu-malu, astaga. Ini kalau kita mo kaweng ini bagaimana coba? Mai jangan dengar pa dia. Manusia jahanam. Cepat, ngana tanggung jawab, Ogono, cepat. Orang Amerika so banonton samua ini, Ogono. Cepat, ngana tanggung jawab. Amerika dong bikin apa? Dong marontak. Tete marah pa dia itu, dia bikin malu-malu pa kita deng Tete itu. Mai saya marah, mai dia tara muncul kong kita pusing lagi. Eh, Ogono, ngana kaluar, ayo, Ogono. Ngana kaluar. Panako baru, astaga. Masa kan dia bilang Tete pancuri-pancuri somor yang bapinjam doi. Bikin malu-malu pa kita, astaga. Saya tara bapinjam doi. Kalu saya itu, orang ada doi, kita babajalang itu orang pe kesayangan ada. Dong panggil kase kita doi. Tapi saya tara papancuri. Karna saya ini hati bae di orang. Ogono, dia bicara putar bale, astaga. Bae deng. Tete marah pa dia, Tete, astaga. Ala. Ngana pe ana ini dia kurang ajar pa saya lagi ya. Ana-ana kong apa di orang tua itu, ala. Ya, dia tatawa lagi. Jangan dengar pa dia. Ini karna dia so pernah pukul pa dia, jadi dia su tara muncul itu. Barani dia muncul kamari jadi kaco sudah. Iyo, astaga, dia bikin malu-malu pa kita. Iyo, astaga. Ma jang ngana malu, bikin apa kong ngana malu? Itu masa kan orang Amerika deng orang Thailand so dapa nonton samua itu, astaga. Kita mo bilang apa coba? Kong dong bilang apa? Dong orang Thailand. Dong samua tau, dong bilang kata Tete tu pancuri somor, bapinjam-pinjam doi. Tara ambe-ambe orang pe barang. Di mai. Tete ambe doi di speed tadi di tas. Ngana pego polo. Di mai, kalah ka tua. Dia ka. Sagala tu ki mai. Ngoni bikin apa kamari? Ki mai. Orang pe masalah yang belum selesai tu, orang kas tu. Jang kita bage pa ki mai. Ada doi di tas plastik hitam tu, Tete ambe. Eh, ngana pego polo. Ki mai. Gimana ini kita pe doi, astaga, kita pe doi tarada ini, astaga. Harus kasih. Pulang itu, Aci. Ya. Itu dia. Oh, Ogono. Jang bagitu, Ogono. Kacau ini, Tete deng Opi itu acara. Eh, jang ngana bilang kita ambe ngana pe doi, tu ki mai. Go polo lo. Kalah ka Tuhan, tu pa dia ka. Tadi Tete lewat deng bento ko rampas doi di tas. Eh, tu ki mai. Astaga, doi pe banya itu, astaga. So bagimana ini masalah ini, astaga. Eh, kita pe doi kita bilang ini. Juta hilang. Kita bilang pa ngana ini. Kita bilang pa ngana itu dia bafoya supaya ngana menderita. Masa kan orang pe doi kong kita ambe pa ngana? Tukimai. Batul, Tewe, Tete rampas deng bentor. Rampas deng bentor, tukimai. Astaga. Woi. Kasiang ini. Ogono, Ogono, kita pecat pa ngana, Ogono, kita pecat. Kita pecat pa ngana, kas pulang doi cepat, kita mau tahu. Ye, me orang bagitu pecat. Mai ngana lapor di polisi sudah. Tete, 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 astaga. Pecat sudah. Lama orang begitu. Masa kerja deng orang baru kasi lari orang. Tuh, dia kita so pecat. So pecat, mem, dia tara mau antar kita pe doi itu deng kita pe kunci speed itu, dia tara mau antar. Doi, aduh, Ogono ngana ini. Tete cari pa dia, Tete. Tete cari pa dia, Tete bage pa dia, Tete, ayo, astaga. Bagaimana ini, astaga. Ya, ya. Itu pa ngana pe kaki ka bawa itu dia ada badiri. Cuma dalam HP jadi saya tara bisa biking apa-apa. Ini ya, dia ada babadiri pa ngana pe di bawa kaki. Mana tendang sudah ka sana, sudah tendang. Dewi. Tete, Tete cari pa dia, Tete pukul pa dia, Tete. So bagaimana? Tete bentor. Ngana pe gosip, tukimai. Rampas pake bentor kong kita rampas ngana pe doi, tukimai. Orang kalu hawa orang pe doi itu bicara macam-macam. Ini ngana so biking malu pa saya, saya dapa nanti ngana lia tong baku ojo. Iya, dia kase malu Tete, astaga. Ini orang Amerika deng orang Thailand so nonton-nonton pe banya ini. Astaga, dia kase malu ini Tete. Astaga. Om polisi. Mai ngana lapor polisi, bae. Ambe. Om polisi. Ngana lapor di polisi, la panggil pa dia. Jangan manangis. Sebelum kita lapor, kita mau Tete pukul pa dia. Kita mau Tete pukul pa dia dulu. Cuma saya tara bisa pukul di dalam HP kong. Ini kalau sama lawan tuh lain-lain. Cari pa dia, cari, jaga dia lewat di situ, pukul pa dia. Mai dia tara barani kaluar. Pokoknya dapat tuh langsung pukul. Dewi. Hah? Tete tuh ambil 1 juta di meja. Astaga, masalah pe banya sampe. Ngana pe kepolo. Astaga. Masalah banyak skali, Tete. Astaga, kita pe doi, balom Tete ambe orang pe doi. Ini bagimana, kita so malu skali, orang samua so manonton ini. Ngana dengar ini. Jangan de pe bahasa itu ngana percaya. De pe bahasa itu dia fitnah pa saya, cuma dia di dalam HP kong saya tara marontak. Aci, jang dengar pa dia, Aci. Itu. Alam dia so bilang, jang dengar pa dia. Jang dengar. Halo. Kita tahu Tete ini di sini. Dewi, itu dia pancuri di toko. Tete dia pancuri. Di bentor. Ogono. Ogono, tara boleh bagitu, Ogono. Itu orang pe doi kaleng itu. Kaka Ala, Kaka Ala. Kaka Ala, bukan masalah percaya, ma kita so terlanjur malu bae. Orang samua banonton ini, astaga. Iya, tapi ini bukan saya pe, kita pe masalah. Dia yang bikin masalah pa saya. Kong kalah ka Tuhan kutu pa dia la dia mamposu. Cuma sekarang dia di dalam HP, jadi saya tara bisa biking apa-apa. Jang tindis, jang tindis ya, Bang. Nanti, nanti. Astaga, bagaimana ini kita pe ngana pe gosip. Baru dia bautang di bentor tara bayar. Masuk. Dia bale bicara ini. Dia saja ini. Kaka Ala, ini bagimana ini, Kaka Ala? So jadi bagimana ini? Tadi baku ator pe bagus-bagus kong. Ini dia kas kacau ulang ni, Ogono ni. Mai Ogono ini, Ogono ini, jang percaya de pe hati. Manusia jahanam, tukang bafoya orang, papancuri. Kita kas tau ini. Ini, ngana pe doi itu ta so mo kase pulang kong Tete dia rampas deng bentor. Ngana pe koporo, tukimai, jangan di dalam HP, kitong baku ojo. Kita rampas di dalam HP. Ih, jahanam. Pele bae kalo ngoni dua baku dapa tu. Tete da pukul pa ngana, oh, kono kita tara pele, ngana yang talalu fitnah pa tete kong. Tete lewat di bentor to, kong tete rampas di tas plastik. Ngana pe gosip rampas sagala, cuki mai. Ya Tuhan, de pe bahasa itu ngoni kutuk sudah, dia mampus kong. Di tong tara ambe de pe doi kong dia bilang kita ambe itu. Ini kong jangan di dalam HP. Kita kase ancor pa ngana. Dibilang ambe Aci. Tete jujur sudah, tete ambe baru bilang tarada tu. Ngana pe gopolo. Imai, jang ngana pancing sa pe emosi ya. Cuma orang pe HP ini. Oh, ini bagaimana ini? Ini masalah doi bagaimana ini? Astaga. Kalu ngana percaya pa dia, masalah bagaimana ini? Saya deng ngana mai tong barenti sudah. Saya ini pasti hukum. Pigi. Orang bagitu kong pigi ngana kase ngana pe doi. Dia apa pa ngana bahaya. Orang hawa, orang pe doi. Itu kita tara kase itu, itu kita pe doi, doi speed mancari itu, bukan kita kase itu, bukang. Itu, kong dia tara kase de pe doi. De pe speed. Oh, gono. Ma itu tarada. Gono, tanggung jawab coba. Terbalik ini. Ya. Ya. Ngana kase barenti pa dia, ini alay, dia tau de pe sifat itu, orang itu. Oh, iya, memang tara bae itu, tara bisa itu. Tete bilang bagini, kase pulang tu cewe pe doi kong tete ambe sudah. Ngana pe gosip, Kimai, jang ngana putar bicara bagitu. Kimai, ya Allah. Berarti ini bagaimana ini? Berarti ini masalah bagaimana? Tuhan. Ini masalah bagaimana sana? Tutup pa dia ka, tong tara ambe orang pe doi kong, ya Allah, amin, Tuhan. Bantu pa saya, saya malu lagi. Oh, gono, ngana kas malu-malu pa tete ya. Tete dia malu. Tete, berarti sekarang begini. Tete, berarti sekarang begini, Tete. Tadi kan saya pe doi pa dia, to. Dia bilang kata, tete so ambe, so rampas di bentor tadi. Ye. Berarti masalah so jadi deng tete. Ya. Ngana ambe ngana pe doi, jang percaya pa dia. Pokoknya, kalu ngana percaya pa dia, saya so tara mau bahubungi deng ngana. Kita so bilang. Iya, kita ini astaga, kita tara mau. Kita tara mau, kita tara mau. Oh, gono. Betul itu. Oh, gono, pokoknya ngana kas pulang kita pe doi. Cepat, ngana kas pulang kita pe doi. Itu tete so rampas de speed. Lah, lapor pa dia. Saya ini orang pe doi saya tara rampas-rampas. Duki mai, bicara tara sopan. Gopolo. Kalaka Tuhan kutuk pa ngana ka, la ngana mampus, bikin malu pa kitorang tu. Masa kan orang pe doi kong kita rampas pa ngana? Besok kase pulang tete pe doi. Tadi ta badiri di jalang tunggu-tunggu bentor kong tete lewat langsung tete ambe. Ngana pe gopolo. Manusia pe bahasa ini tara jelas samua itu. Saya ini tara biasa ambe-ambe orang pe barang. Ya, dengar. Dong tara pernah dengar saya ambe orang pe doi. Kalau orang ambe tete punya makanya. Tete ambe di bentor tadi. Ngana pe gopolo, Kimai. Oh, ini kong jangan orang pe HP, kita bage kase ancur pa ngana di dalam HP. Tete, tete. Pokoknya kalau dia tara kas kumbali doi ya ka, hari Jumat kita tara bisa ka dara tai. Pokoknya ngana lapor di polisi supaya ambe ngana pe doi. Saya ini tara ambe ngana pe doi pa dia. Dia itu yang ambe, dia itu. Dia biking apa pa saya supaya ngana apa, jang mara pa dia. Dia bafoya itu. Orang hawa, orang pe doi. Bilang pa ngoni pe calon itu kas berenti pa dia, jang kas berenti itu. Jangan. Betul, tete ambe, tete so ambe doi itu.